Tedim i kicih ciangin kei zong ka pianpih Teizang pau hi a nong tel ding uh. Tua ka pau pen i tel kim ding pen ka cih mana Tedim pau ci zel ni na, ei Zomi sung panin a zang bek hi na. Ahi zong ka pianpih pen Teizang. Ka pau, i paute maw siang gen le. I hihna lian sang, i tenna khua zui lak i pau hi. Ka behte Limkhai ah tampi om ei ve, Hatzaw, kei pen Hatlang hi na, Hatzaw te tampi om Limkhai ah. Sihzang pau set set, Sihzang pau, Sihzang siam nuam. Sihzang te cin kian a tua ka beh teng khit pau khin leng. A hai pen ni. Ka beh mahmah ka kinai pi mah Teizang pau om ei. Zo sung a zong om ei, Florida ka pai kha. Zo nupa. Mem a hoih hiau hau thei peuh, men ta ding a ke a ready lian. Kikhop khit ciang pai thei na, sa kha na mang thei ngei kei cin kei bel Zo khua piang in Zo mah a kici hi. Ai long kei long Hatlang mah in cing hi. Ka lai sai. A Zo pau teng ken, no Zo pau cin a, no kin leng. Ka sanggam nu, ka sanggam pa no kin leng. A tamzaw tu te i khua pau hi. Na beh na phungte pau nam kimam hi. Tua ciang tu laitak a Mizote i Prime Minister pa, Chief Minister pa, Wanyichok pa, Pu Lal Thanhawla. A Mizo lak a i tam gen nuam kei a hi na, kote pawlpawl. Paite lam pan hi zaw. Ama kam pan hong ci ngiat hi. Sailo. In amau bang Sailo pen a tamzaw Sihzang suan hi lai hi. Ahi zong tua Vanlal Sailova ci khawng maw. Tua lama minthang honpi khat pen ciang ei lama te, ei Kawlgam pana te. Ahi zong Kawlgam pana hi na dawksak lo leu, a kinteksak te na. Lakbawl in ci ta tua amau na kha siang maw. Kei pen, kei nuntakpih pen a huam kim thei thei hi ngei. Bang in ei khen, khensak thei a, kilamdanna bang teng hiam ci a sun tua zan tawh. Bang a sut lo ding in a. I kipatna bang teng hiam cih sut sut lo le. Amen. Tua ciang kei bang Manglak ahi sa a, mawkaw bang ka puai tuna pen. Mangkangte ken pi muh tuan tek lo then bang a kinei lo. Zong neu muh tuan vet lo. A kangte zong zun tha veve. Ka takpi, zan a i mun si sam tho in a. Phat leng nung na min sam nei tek uh maw. Nak nei tek, mit nei tek, kam nei tek in a. I ming hi na, i nak bat lua hi ve na. I kituakna vun a kibang lo tek in. Mi hi na kinak bat lua. Mangpau ka pau theih pian tung a, Mangten, "Oh, you speak very good English." Mangkangte na, Mangpau siam sa ciang. I siam tek ciang Mangpau siam teng kici le, kilungna bel lo hi. A pau bel pau thei lo tuak le, a pau thei lo ding a khen khen sat sa. Tua i pau thei ciang siam lo teng ciang. Naupangte na hi khong dom, bo da khat tak ciang. Zo khai hi, khai zo khai hat ci ci. Tua dan hi na. Kan siam na pa hi na. Mihing hi na, i kilamdan lo dan. Bek tham lo tun a khal lam khal khan na mon tu maw. I pau nian ka khen kilamdan. I min nangawn zong Cin Kap cih khawng, Kap cih khawng, Thawng cih khawng, Dim cih lo ka kha sungah. Hi mah lo maw? I duh zong kibang lai lo. I mel zong kibang lo. Ngo, ngo tuan lo kibang. In tua ciang kilamdan na lianpi pen i kikhen ta kicing tu tok tok na pen ciang hian i pau hian hi. I le a Khalkhate khat Tedim a piang kia khat in Khalkha pau sang Tedim pau siam tua le. Ko pen ka pianpih pau ci la le, my native language. Ka sisan pen Khalkha pan i mah ding ka zong. Tedim a khang kia khat in a, kua tua, gual khat a hong Tedim a khang kia kua khat. Tedim khawng, Tedim te sang siam zaw. Ci dan, Tedim sang mahmah ci khawng dan. In tua ciang a, tua ciang a ning ci lian a. Ka cim khak ko le. Zong ka mel zong mun nuam piat ta. Ciang le tua piat le tua mah. In, i bangin hong khen thei, i kilamdanna bang hiam cih cih leng, i si tawh kilamdanna tam peuh mai om khan na, i numei lo. Tua bek zong kitha zaw ding ahi ve. Kilamdanna. A kilamdan pi mah bang cia, i bang ciang a sem khawm ding, ei pasal te numei suah sawm lo. Numei te pasal suah ngei lo ding. Hong suah leng la buai ve thai. A kineih te buai khen ding ve. Tua ciang a, i hihna bang a, khat le khat i zahtaksak ding. In tua i ka gen na panin a, ei Tedim Zomi cih sungah pen kei bangin a tua kong gen, Tedim te kong gen na. Doctor Sian Na Kham pen Mimi Mo Phat te na president na. Ka meeting sung uh tua i le Doctor Do Kham aw, Zomi Zogam i cihcih pen koi ciang taktak huam hi a le hi ci. Tedim khuapi sunga nu le pa, nu le pa kipawlna okra pan tel nai lo hi le lo. Mipi in tel kei mai ci. In khat khat i tel tel lam ka gen tu ten gen khat tu na mi ta tu pia man pok tu na ni. No Zomi Zomi mah a ci, zai makai ten na. ZCD za za bang hangin panpih lo ding na hong kici na. ZCD pen party khat vanzat in kiom lo ding. Minam min pua party a manin angtang in kei bang Tedim a zong on ni lungdampihna, angtanpihna, ZCD kuamah dong lo a lai lai khang ngiat kei. Tua ciang kei hi lo. Ahi zongin ah ZCD sungah kihel lo. But NLD Zomi tampi om e. Chiang Khai a phuai Zomi tampi tak om e. Tua tak khempeuh huam kim a makai dingah Pasian hong piak tavuan hi ka hi man. Party line zui in ah ko na sem lo hi. Tua pen ka dinmun a ZCD makaite dinmun. Tua bangmah in ah Zomi sungah zong tamzaw in ah Zomi, Zomi cih i khiltoh ciangah ZBC pau lawm den hi ve. Zomi Baptist Convention. Sia Hau Go lai pek a kipan Falam Khalkha te nung Zomi mah hong kicihpih lel hi, ZBC sungah om lel uh hi. A min uh Laimi ahih kei leh Khalkha Falam banga Matu a kici hangin ah Zomi ci amah nung khamtung bang ki let kham hi. Ken tua sang ngei lo hi ni. ZBC Zomi Baptist Convention in ah Tuiphum sungah kizat te tawh. Zomi veve Tuiphum sungah om lo, RC, Seven Day, AG, EBC, UPC. Bang a? Methodist. Laipian. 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 Siangsawn. Siangsawn. TCBC. Tua pen Baptist lawngkah sungah kizang hi na. Zomi pa. Biakna sung na Zomi pa kizang hi lo. Tua kizang na lungdam mah. A lawm tua i khahsuah hangin zong Zomi pumpi na khahsuah tua lo hi. Baptist teng na khahsuah lo hi. Tua pen bang tua banah, kumpi, Kawlgam kumpi in ah, taliwan takin ah, tua biakna sungah kizang Zomi pen bel, mattan sungah pei mah om lo hi. Taliwan takah kumpi lam pan. Tua pen siksan hi masa lo hi na. Kei cihna ah, kei lian i definition. Khuk Topa hong bawlsak Zolai a zang kamphen kul lo. A huam. Falam Khalkha le Matupite Zomi, Zomi hi i cih sawm vei ta zongin, Khalkha ten kei Zomi hi ci a kam pan khuasuah sang ka ngawng tan i cih ka a tul a tan sin ka mit khan kei. Tua ci ahi lopi kinei kei ni tia ka ni. Ahi lopi kinei kei ni. Hua nu pen ka zi hi na cih ciang, ma ka teng a lam kei ka bek kei na cih. Tua a le lai. Tua i ciangin ah huam kim nuam lua kisa in ah huam mel nei kei le, dinmun mel nei kei le, buak suak le lo ding hiam. Tua i ciangin ah Zomi hi ci a kamphen kul lo a, khat a ka kithei Khuk Topa hong bawlsak Zolai a zang ei teng mah. A Sihzang pau, a Zo pau, Teizang pau, a vekpi-in ah huang khat ah ken a koih hi. Zat a mi le pan le le na, Tedim, Tonzang, Cikha lo, Cikhiam lo, Khalkha zong Tedim pan a tampi om maw. Teizang mi Sihzang tampi om, Khalkha zong. Kawlpi ah zong, Mandalay ah, gam dang tampi gam in ah. Tua pen Tedim, Tonzang, Cikha cih ka tung kilim thei no. Hun tom teng ka tam gen thei keng in ah. Tua ahih manin tua ka gen a khit dawna tua tam hong sau gen peuhmah ing in ah. Kitel lo lua na den ciang khat beng dong kei kul na.